Bu tarifi yaptıktan sonra bir daha dışarıdan gidip marketten çikolata almak istemeyeceksiniz. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Jale. Bugün bu içerikte sizlere hem formunu koruyan hem de tatlı abur cubur isteğini yatıştırmak isteyenler için güzel, sevimli, böyle meyveden hem de çikolatadan oluşan bir tarif vereceğim. Aslında ben bu tarifi Instagram profilimde paylaşmıştım ve çok fazla tarifin ölçüsünü soran oldu. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Instagram profilime şuradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bundan daha önce çektiğim tiramisu topları vardı. Onlar da fit kalmak isteyenler için sağlıklı bir atıştırmalık. Çünkü içerisinde ben şeker kullanmıyorum, un kullanmıyorum. Ona da şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz tiramisu tarifime. Ve şimdi geliyoruz çilekle hazırlanan bu tarife. Bu tarifi yaptıktan sonra bir daha dışarıdan gidip marketten çikolata almak istemeyeceksiniz. Bazılarınız eminim biliyordur içinizde. Bazılarınız daha öncesinden tadına bakmıştır ya da yurt dışında yemiştir. Böyle ben yoğurtlu, meyveli lezzetleri, çikolataları, tatlıları inanılmaz seviyorum. Hatta bir dönemler dondurma da vardı. Türkiye'de Manhattan satılıyordu. Artık satılmıyor. Neden bilmiyorum. Ama böyle işin içine meyve ve yoğurt girdiği zaman hem sağlıklı hem de inanılmaz lezzetli oluyor. Aynı zamanda da tabii ki de kilo aldırmıyor diğer tatlılara oranla. Bu yapacağınız çikolatayı hemencecik hazırlayacaksınız birkaç saat içerisinde ve aynı zamanda şunu da ekleyeyim. Hem çok lezzetli oluyor hem de gerçekten ithal çikolataları aratmıyor. Gidip de bir çikolataya 20 lira, 30 lira, 50 lira vermektense gayet de burada olan ürünlerle kendiniz ithal çikolata tasarlayabilir ve yaz aylarında serin serin oturarak evinizde bunu mideye götürebilirsiniz. Buz kalıpları oluyor ya buzluklardan içinde buz koyduğumuz. Ölçü olarak ondan 3 adet çıkıyor bu yapacağınız tarif ölçüleriyle. Bu çilekleri önce güzelce yıkıyorsunuz. Arkasından saplarını çıkartıyorsunuz ve minik minik parçalara bölebilirsiniz ya da bütün bırakabilirsiniz. Üzerine labne peyniri ekliyorsunuz. Yaklaşık bir 3 çorba kaşığı kadar filan. Onun üzerine şeker kullanmayacaksınız. Çünkü ne dedik? Formumuzu koruyoruz, diyetteyiz. Onun üzerine bal ekliyorsunuz. Aslında balı ben tamamen göz kararı ekledim. Yani hani size diyemem ki şu kadar bal ekleyin. Biraz da sizin kendi damak zevkinize kalıyor işin aslı burası. Biraz bal ekliyorsunuz ve ondan sonra onun üzerine de Hindistan cevizi koyuyorsunuz. Ben dışarılarda, marketlerde satılan bir paket Hindistan cevizini kullandım bu ölçüye. El rondosuyla rondodan geçirip püre haline getiriyorsunuz. Sonrasında o kabın içerisine 8-10 çorba kaşığı yulaf koyuyorsunuz ve kaşıkla karıştırmaya, harmanlamaya başlıyorsunuz az önce yaptığınız çilek püresine. Ve hepsini iyice karıştırdıktan sonra buzluk kaplarınıza döküyorsunuz, kaşıkla koyuyorsunuz ve buzluğa bırakıyorsunuz donması için. Yaklaşık bir 4-5 saat kadar donmasını bekliyorsunuz. Ve arkasından çıkardıktan sonra benmari usulü ben 2 adet Ülker minik şu kare olanlar var ya onlardan %80 bitter kullandım bu tarifte. Bir de ekstradan 200 gramlık kruvatör çikolata kullandım. Arasındaki farkı deneyimlemek istedim. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ortalama bir buz kalıbına bir adet çikolata gidiyor. Bu bildiğimiz marketlerde satılan kare olur, dikdörtgen olur, küvertür olur, normal olur. Tek dikkat etmeniz gereken şey benmari usulü eritirken çikolatayı içine su kaçırmamanız gerekiyor. O yüzden kapları birini büyük birini küçük seçerken aradaki su seviyesine bakın. Yani alttaki kabı, kaynayacak olan kabı suyla beraber fazla doldurursanız kaynama esnasında su baloncukları çikolatanızın içine kaçacak ve bu da çikolatanızın donma işlemini bozacaktır. O yüzden benmari usulü çikolatanızı eritirken kabınıza az su koyuyorsunuz ve kısık ateşte diğer kabın içine de çikolatayı koyarak ara sıra karıştırarak eritiyorsunuz. Şimdi diğer iki püf noktası. Ben
2 kalıba benmari usulü çikolatayı erittikten sonra, bu arada ben cezveyle erittim, dökmesi de kolay oldu. Üzerine döktüm şöylecene. Çok güzel oldu. Altlarında olmadı sadece. Üstü çikolata soslu, böyle profiterolümsü, çikolatamsı değişik bir şey oldu ve o şekilde tükettim. Diğer buz kalıbını ise şöyle bir deneme yaptım. Küvertür çikolatayı erittikten sonra gene benmari usulü çatal yardımıyla buz kalıplarından çıkardığımız donmuş çilek tanelerimizi, peynirli, labneli, onun içine atarak, döndürerek soğumaya bıraktım. İşte bu şekilde yaptığınız zaman bildiğiniz böyle yurt dışı kıvamında o ithal çikolata tadı gibi oluyor. Hatta dışı Magnum gibi çıt diye böyle bildiğiniz o bitter çikolatanın sesi ve tadı geliyor. Ardından ısırdıktan sonra içerisinden çilekli, peynirli, böyle yulaflı, inanılmaz çılgın bir lezzet çıkıyor. Ve gerçekten ara öğünlerde tatlı ihtiyacınızı gideriyor. Gördüğünüz gibi içerisine şeker veya un gibi bir takım ürünler koymuyorum. Bu yüzden bu çikolata tarifini deneyebilirsiniz. Dışarıda da tutabilirsiniz. Buzlukta birkaç gün muhafaza edebilirsiniz. 1 hafta, belki 2 hafta, hiçbir sorun olmuyor. Diyelim ki 3 kalıp yaptınız. Bir tanesini çıkarttınız ya da misafirlerinize ikram ettiniz. Diğer kalan kalıbı 1 hafta sonra çıkartıp bir tabağa boşalttığınızda ve buz kalıbından taneler çilekli çıktığı zaman gene aynı işlemi yaparak çikolatayı eritip içinde döndürdüğünüz zaman gene aynı lezzet oluyor. Çünkü ürün donmuş oluyor. O yüzden böyle kalıplar yaparak dolabınızda tatlı aciliyetleriniz için tutabilirsiniz. Evet, bugünkü videomda bu kadardı. Başka içeriklerde, başka videolarda görüşmek üzere. Eğer benim anlatımımı seviyorsanız, benim kanalımdan memnunsanız lütfen aşağıdan like tuşuna, aslında like diyoruz hep ama Türkçe beğeni tuşuna basmayı ve aynı zamanda bana abone olup oradaki zil yazısına tıklamayı unutmayın. Çünkü zil yazısına tıkladığınız zaman yeni düşen videolarına ilk siz haberdar olacaksınız. Öbür türlü bildirim düşmüyor. Aynı zamanda oynatma listelerimden mutfağa girerek diğer yemek tariflerime, tatlı tariflerime de bakabilirsiniz. Görüş ve yorumlarınız benim için çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.